Mv Haaix zuqc lorngx ndienh aac yaac diuv jiex, haaix zuqc nyaangh ndienh aac yaac benx. Haaix zuqc nyaangh ndienh yaac benx mienh oc. Yiem njiec ndortv bin naaic maaih gorx ndienh loh. Ndortv bin naaic maaih ndienh yiem njiec waac oc. Haaix zuqc lorngx ndienh fai nor cien. Maaih jiex aqv. Bieqc daaih taux maiv maaih zoux, zinh mienh hungh gorx caaiv bienx qaux loh. Nzungh nzauh ba'dieh, nzungh nzauh deix, nzungh nzauh nzauh lorqc nziouc biouv. Yie daaih naaic yie gorngv hnangv naaic aqv. Wuov nzungh nzauh diemv nzauh naaic diemv nziouc diemv Jin-meiv dorh fong liouh lorqc jienv.